สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงนะคะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเทรนด์ของสุขภาพจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะกับมุมมองของทางวาเลนตันและทางป้าธนงค่ะติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะPhilip, let me ask you, the global equity market has been doing rather well this year. How about the healthcare sector in particular? Yeah, well, it's certainly been an interesting time in global equity markets. We've seen a lot of different patterns of market movements. In the start of last year, really a more concerning trend in markets with people being worried about the scope for growth disappointment, and people were more cautious. And then when we saw Donald Trump win the US election, people became much more optimistic about the market environment. That's continued on this year into a very strong performance in equity markets. And within that, the healthcare sector has also performed differently over time. A lot of political concerns last year caused the healthcare sector to lag the broader market. But again, then when Trump was elected later last year, that changed the sentiment towards healthcare. And this year, we've seen a very sharp recovery in the relative performance of the healthcare sector. We see many reasons for exciting returns in the future for the healthcare sector. But then President Trump hasn't got enough votes, even among the Republicans, to repeal Obamacare. Yeah, he would like to absolutely. Reform the healthcare industry. So do you think that the momentum of the healthcare industry will continue to move forward from now? We very much do, but perhaps not for reasons that you might expect. So the market more broadly has been very focused on the political environment and the impact of government policies, whether it was potentially Hillary Clinton winning last year or now with Donald Trump. For both candidates, healthcare has been a major focus area of potential policy. And that has caused both concern and then excitement in the markets with respect to the outlook for healthcare. From our perspective, actually those political-driven sentiment changes are actually not really meaningful in terms of the return outlook for the broader sector. So, you mentioned Donald Trump and his hope to repeal and replace Obamacare. That certainly now looks very, very unlikely. It looks as though the Republican Party policies will continue to focus on other areas now, possibly tax is the next step. But despite... But it's not going to affect the healthcare industry as a whole? No. So we really don't think it will do. So again, sentiment has been impacted. But in terms of the fundamental drivers, we think that there are some very different, not politically driven drivers of the sector that remain very, very positive. So when we look at, for example, aging populations around the world, and as we age, we spend more on healthcare, or whether we look at the pace of new drug discovery and innovation in healthcare, again, a very important driver, but nothing to do with politics. So what's going to be the big story in the healthcare sector in terms of new technology, new innovations, or new discoveries? Yeah, there are many potential drivers in terms of future return opportunities. Some of them are quite long-term in nature, some of them are nearer term in nature. And so, for example, I mentioned earlier, aging populations around the world are a key source of increasing healthcare expenditure. Now, many people think of this as more of a developed market issue. So the US population aging, or the European population aging, or the Japanese. We also have this problem in Asia. We Japan, absolutely do. China, North Korea, Yep. Not North Korea, Korea, and then Thailand. It's a global trend across both developed and emerging markets. And again, as we age, we naturally need to spend more on healthcare. Now, this isn't a driver for the sector this year or next year. It's a driver for the sector for the next couple of decades. So a longer term trend. A nearer term trend, and still with scope to continue for a number of years, is the innovation that we're seeing, particularly in the areas of new drug discovery. And there are announcement after announcement coming out in the recent period about very, very exciting developments
in the treatments for diseases. So for example, just within the last week, there was an announcement published in the UK about a molecular treatment for cancer, basically nano machines that can attach to cancer cells and driven by light can rupture those cancer cells. A very new, very innovative way of treating close cancer. to curing disease like cancer or Alzheimer once and for all? So close is probably not the right word, well, depending on your time horizon. We're certainly making very rapid progress. We're in a period right now where the pace of innovation and the effectiveness of treatments being discovered is really accelerating rapidly. But for pretty much every medical condition, there's a very long horizon to the full treatment of those conditions. So we're certainly very, very optimistic that within our lifetimes, there will be transformative developments for the treatments of a range of diseases, particularly things like cancer and Alzheimer's and other central nervous system diseases as well. So it won't necessarily be today or tomorrow or this year, but we're very much on track towards the development of much more effective treatments. How about any risk in investing in any particular companies that might be developing certain kind of drugs, but then at the end, of the experimental period, things don't turn out, as they expect. Yes. And what happened, after that? Because it's life is not that easy. No, and as we've seen really across the financial markets, we can go through periods of volatility. And those periods of volatility can be driven by sentiment, like the political disruptions we were talking about earlier, and they can be driven by company fundamentals. And so, for example, in the last 12 months, we've seen a couple of cases where companies that were developing cancer treatments released the results of drug trials that the market was disappointed with. And we saw significant corrections in their share price. Will that happen in future? Absolutely. From time to time, companies will announce results that disappoint the market and that might impact their share prices in a negative way. Now, we believe, as active managers in the healthcare sector, that that's actually a great opportunity for investors. The healthcare sector is a very complex part of the investment marketplace. There are many, many great fundamental financial analysts, people who are good at analyzing a company's business, looking at their revenues, looking at their earnings, determining if that company is the right valuation. That's an important skill. And you need that skill to manage a healthcare portfolio as well, but in addition, you need a scientific skill. You need to understand the target research areas that companies are working on and analyze whether those research areas will likely be effective in the development of new drugs and new treatments. It's a different skill to the financial skill that we have. And I think some of the risks that we see in the healthcare sector are because many investors approach the sector from a financial perspective. A new drug trial that doesn't meet a target is a disappointing event, and therefore the share price sells off. But you really need to understand the underlying science of that drug trial to look through to understand whether it's still potentially an effective drug, an effective treatment into the future, and therefore might be a great investment today after the share price is corrected. So there certainly can be periods of volatility. There certainly can be periods where share prices correct, but you need the right skill set as an investor to understand whether that's a short-term risk or a longer-term opportunity. The global healthcare industry, it's global in nature. And from your perspective, what should be your focus? You have the US market, which is very huge. You have the European market, and also you also have the Asian market, which is up and coming. Yeah, absolutely. It really truly is a global sector with a wide range of opportunities in many markets around the world. As you say, it is a market today that's dominated by the US market. Much of the market cap, about 70% of the market cap of the sector, is based in the US. But there are opportunities in Europe, there are opportunities in Japan, there are opportunities in emerging markets. In our portfolio, we have exposure across the globe in all of those regions. It is, however, somewhat more challenging in emerging markets, largely because of limited size and expensive valuations. So for example, here in Thailand, a great example, there are some really interesting healthcare businesses,
but because it's a small part of the overall market, when people get excited about those businesses, the valuations can really get stretched. And so at the current stage within our portfolios, our exposure in the emerging markets is relatively limited, simply because in many cases valuations are high. The bulk of our exposure as at today is actually in the US market. One of the key reasons for that is we believe the future success of pharmaceutical and biotech companies is really significantly linked to the amount of research and development spending that those companies are undertaking. The idea being you're not going to discover a new treatment, a new drug, unless you're spending money on R&D to make that discovery. And companies based in the US... But then aside from the US, which market has the highest potential for rapid growth? Yeah, so I'd say there are really opportunities globally. There are significant opportunities across a range of different disease types, across a range of different markets. And again, in our portfolio, we seek to take full advantage of all of those. What I would share with you is that in particular within one of the subsectors within the healthcare market, and the way we look at the market, there are three broad components of the healthcare sector. There is pharma and biotech companies, there are services companies like hospitals, and then medical technology and devices companies. In our portfolios, we invest in all three of those areas. But particularly within the pharma and biotech area. So what's your perspective for the healthcare sector next year, 2018? Yeah, we are very optimistic about the outlook for the sector more broadly, and the three different subsectors individually that I described, pharma and biotech, services, and medical technology. We believe there are really exciting company-specific opportunities in each component of the sector. We also believe that there is a mispricing in the sector. Again, we touched on this earlier. It's a complex part of the marketplace where having financial analysis skills is certainly important, but you need more detailed scientific or medical research skills in many cases to understand the opportunities. That complexity means that there's more scope for mispricing, for the opportunities of companies not to be fully reflected in the current valuation. And we certainly see quite a lot of that mispricing today. And so our outlook today and looking forward into next year and indeed the years beyond is very upbeat. Thank you very much. Thank you very much.กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงกันต่อนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องของเทรนด์สุขภาพกันบ้างนะคะเพราะว่าหลายๆเทรนด์ที่ออกมาค่ะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีหลากหลายเหลือเกินแต่ว่าถ้าเกิดมองถึงภาพคาดการณ์ในอนาคตแล้วค่ะเรื่องของสุขภาพจะยังคงน่าสนใจอยู่หรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องของผลการดำเนินงานของกองทุน B-Care ด้วยค่ะซึ่งเรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องยาวนานมาหลายปีมากตั้งแต่ตอนเปิดกองเลยก็ว่าได้นะคะแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะติดตามคำตอบได้นะคะกับทางพี่พีค่ะหรือคุณพียงวณิชนะคะ Deputy Managing Director ค่ะ Head of Research and Portfolio Solutions จากกองทุนบัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่พีค่ะต้องเรียกว่าต้องขอบคุณกันเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ออกตัวกอง B-Care ออกมาเนี่ยค่ะผลการดำเนินงานดีอย่างต่อเนื่องมากๆเลยด้วยเรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนประทับใจเลยทางพี่พีเองมองยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้คือจริงๆกองทุนบัวหลวงที่เราออกกองนี้มาเนี่ยเรามองว่ามันเป็นบิ๊กเทรนด์เลยนะครับอย่างที่พี่เกียวเคยคุยว่ามันเป็นเทรนด์อีกยาวเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราดูปัจจัยต่างๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้คนอายุมากขึ้นนะครับ Aging Society คนก็ต้องมีที่จะอะไรนะรักษาตัวนะครับดูแลสุขภาพนะใช่แล้วรวมทั้งเขาเรียกว่า middle income ก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเงินที่จะจับจ่ายและนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆแล้วบวกกับเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยมีการค้นพบยาใหม่ๆเพราะฉะนั้นเรามองว่าเซกเตอร์นี้เนี่ยเป็นเซกเตอร์ที่ลองเทอมมากๆนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเจริญเติบโตไปในแง่ของสุขภาพเพราะมันเกี่ยวข้องกับพวกเราแล้วอย่างนี้เทรนด์ของการดูแลสุขภาพในปีข้างหน้า 2018 จะเป็นยังไงต่อไปคะพี่พีเพราะว่าสุขภาพนะทุกคนต้องดูแลอยู่แล้วนะครับแต่นี่เทรนด์เนี่ยเราก็กลับมาดูฟันดัมเมนทัลคิดว่ามันก็ยังคงยั่งยืนต่อไปนะครับถ้าเรามองเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันว่า Aging Society นะครับเดิมเราอาจจะมองว่า Aging Society จะเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ถ้าเรามาเช็คข้อมูลเร็วๆนี้นะมันเริ่มขยายมาแล้วครับจีนอาจจะไปญี่ปุ่นเองเอเชียเองมันก็เริ่มจะมีคนที่จะขยายตัวมากขึ้นในแง่ของคนที่อายุสูงวัยนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดต้องใช้จ่ายในแง่ของการรักษาสุขภาพนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่มีการ
ปรับปรุงมานะครับมีการค้นพบวิธีการรักษาโรคใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและที่เราทราบกันอยู่ว่าสมัยนี้โรคต่างๆเกิดขึ้นมามากมายนะครับรักษาหายบ้างไม่หายบ้างนะครับโดยเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะไปเคลียร์โรคตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับที่จะทำให้นะฮะเซกเตอร์นี้น่าจะเติบโตต่อไปนะครับประกอบกับในแง่ของ middle income ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ support นะครับเทรนด์ของเซกเตอร์นี้ก็ยังน่าจะไปได้ดีนะครับและอย่างนี้นโยบายการลงทุนของตัว B-Care เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในเรื่องของการเติบโตของเทรนด์สุขภาพแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเพราะถ้าเรามองลึกลงไปในกองทุน B-Care เนี่ยจริงๆเราก็มี sub sector ลงไปนะครับในแง่ของทั้งเป็นโรงpharmaceutical นะครับ biochemical นะครับแล้วก็ในแง่ของ service นะครับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ในแง่ของในแง่ของ medicine ต่างๆนะครับในการค้นคว้าปัจจัยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวของมันเองเนี่ยมันก็มีการกระจายเข้าไปในหลายๆส่วนซึ่งนะรวมกันขึ้นมาก็คือเป็นอะไรที่มัน related กับ healthcare นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้การลงทุนก็ได้เข้าไปดูนะครับในแง่ของโอกาสนะครับในการลงทุนนะครับซึ่งเราคุยกับเขาเนี่ยเราได้ข้อคิดอันหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยทุกคนมองว่าเซกเตอร์นี้ค่อนข้างผันผวนว่าเพราะอะไรล่ะเพราะว่ามันก็จะมีประเภทประกาศว่าเจอแล้วนะยานี้นะจะรักษาหายนะครับแล้วสักพักถ้าประกาศตกลงไม่ผ่าน clinical trial ต่างๆราคามันก็จะล่วงไปเขาบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยนะครับเราต้องหาผู้จัดการกองทุนที่เข้าใจทั้งในแง่ของfinancial นะครับแล้วก็ในแง่ของสายด้วยนะครับเพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วไอ้ที่เขา fail เนี่ยมัน fail เพราะอะไรแล้ว fail แล้วมันสามารถที่จะเอาไปใช้ในมุมอื่นได้ไหมนะครับไม่ใช่ถึงปุ๊บพอ fail ปุ๊บตกมาขายเลยนะครับเขาก็บอกว่าในแง่ของผู้จัดการกองทุนเนี่ยอาจจะมีความรู้ในแง่ของ finance นะครับโมเดลต่างๆเล่นนะแต่ในของทรายเนื่องจากทางผู้จัดการลงทุนเราเนี่ยก็มี specialist ทางด้านนี้เลยนะมันเนี่ยเขาก็สามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าโอเคอันนี้อาจจะ fail ตรงนี้นะแต่ผลของมันอาจจะไปใช้ในแง่มุมอื่นๆได้นะครับซึ่งสามารถ generate รายได้กับบริษัทซึ่งราคาที่มันตกออกมาแล้วนี่มันลงไปเยอะเกินไปนะครับซึ่งนี่เขาอาจจะเข้าไปซื้อนะครับแต่เขาบอกว่าเราก็ต้องยอมรับนะมันก็มีความผันผวนเพราะไปเนเจอร์ก็คือว่าถ้าไปเจอปุ๊บมันก็รวยเลยถ้าไม่เจอก็อาจจะต้องมีในแง่ของผิดหวังนะครับมีการปรับตัวมีการปรับโมเดลหรือปรับวิธีการที่จะไปค้นหาครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาก็มีการกระจายไปในแง่ของเซกเตอร์อื่นในเฮลท์แคร์ในแง่ของสถานรักษาพยาบาลนะครับในฮอสพิทอลต่างๆซึ่งเราก็มองว่าภาพรวมของเฮลท์แคร์กับผู้การลงทุนเวลตันที่เราไปลงทุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สมดุลในแง่ของการจัดการของเขานะครับงั้นขอคำแนะนำสั้นๆค่ะสำหรับคนที่จะลงทุนในตัวกองทุน B-Care แล้วก็ B-Care RMF ด้วยค่ะพี่ทีคือจริงๆเราเคยคุยกับนักลงทุนหลายคนนะว่าทำไมฉันจะลงเฮลท์แคร์ดีไหมเราบอกจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรามองว่าอีกหน่อยเนี่ยทุกคนไปหาหมอเนี่ยค่ายามันก็เพิ่มขึ้นการรักษาพยายามเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่มองว่าถ้าเราลองเทอมนะตอนนี้เราอาจจะยังแข็งแรงไม่ไปหาหมอเนี่ยแต่เรารู้ว่าอีกหน่อยถ้าถึงเวลาที่ฉันต้องไปหาหมอเนี่ยฉันต้องใช้เงินแล้วล่ะนะครับเราก็มองว่าที่เขาพูดก็อาจจะเป็น natural hedge นะครับก็คือเราก็ลงทุนส่วนหนึ่งในกองทุน healthcare ซึ่งจริงมันก็จะได้รับผลตอบแทนจากการที่บริษัทยาโรงพยาบาลต่างๆที่performance ดีๆกำไรมากองทุนก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับอาจจะมาช่วยเราได้ในแง่ของค่าใช้จ่ายที่เราเพิ่มขึ้นแต่มันก็เป็นลองเทอมนะครับซึ่งเรามองแล้วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในบ้านเราเนี่ยนะครับในแง่ของเซกเตอร์เฮลท์แคร์เนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับอาจจะเป็นแค่โรงพยาบาลเสียส่วนใหญ่นะครับในแง่ของการค้นพบยาใหม่ๆนะครับอาจจะไม่มีในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปหาโอกาสในต่างประเทศนะครับซึ่งอย่างผู้การลงทุนที่เวลลิงตันที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยเราคุยแล้วคอนเซ็ปต์วิธีการเราก็โอเคนะในแง่ของมีทีมงานเฉพาะตัวแล้วอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีในอนาคตแต่โซฟาแล้วก็เห็นผลตอบแทนที่ดีนะครับที่เข้าไปแล้วเราไปพูดถึงวิธีการเนี่ยก็เห็นได้ว่ามันก็เป็นอีกกองหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับแล้วก็ในแง่ของอีกหน่อยค่ายาค่ารักษาโรคที่แพงขึ้นนะครับรวมถึงพอเราคุยเขาแล้วบอกในแง่ของเฮลท์แคร์เนี่ยนะครับเทคโนโลยีต่างๆหรือยาในไพป์ไลน์เนี่ยมีเยอะมากเลยซึ่งจะมารักษาในโรคที่รักษาไม่หายนะแคนเซอร์เรื่องอัลไซเมอร์ต่างๆนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็ยังรีมายว่าจริงๆมันก็มีความผันผวนนะอาจจะมีในแง่ของ political เข้ามานะครับซึ่งก็เป็นปกติแต่เขาบอกว่าบริษัทที่เขาไปลงเนี่ยนะครับก็เป็น long term มากกว่านะครับไอ้ political issue ที่อาจจะมาทำให้ตลาดอาจจะมีการปรับตัวหรือผันผวนเนี่ยมันก็ต้องมีนะครับได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่พีมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับความผันผวนต่างๆแก้ได้ด้วยความเข้าใจนะคะพยายามหาความรู้เพิ่มเติมค่ะจะทำให้เราเข้าใจการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Deep Intelligence นะคะหมดลงแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ